Hai, assalamualaikum guys, selamat datang kembali di channel Ing. Nah, di channelku hari ini aku akan unboxing telur-teloran. Dan telur-telorannya ini tuh murah banget ya. Biasanya sih nih telur-teloran biasanya nih isinya 20, tapi udah laris dibeli anak-anak, jadi tinggal 9. Jadi aku beli semua deh. Ini namanya nih Mimi Choco apa dah itu namanya. Oke, kita keluarkan dulu Miminya. Pas enggak ya 9? Waduh, susah dikeluarin. 5. Oh ya betul guys, 9. Ini ada sisa 1, 2, 3, 4. Tuh ada yang kuning. Bentar. Tuh ada yang kuning tuh. Wih, Mimi. Ini gambarnya kayak putri-putri Disney. Tuh. Oh, ini gambarnya kupu-kupu. Ini kupu-kupu. Kok kupu-kupu sama? Ini kupu-kupunya tapi gini. Gak apa-apa. Kupu-kupu. Ini ada warna ungu, hijau, sama kuning. Nih, warna kuning. Kayak emas ya. Ini merah. Ini hijau. Ini hijau. Aduh, hijau. Jadi lebih banyak mana ya? Lebih banyak ungu. Jadi ungu dulu, hijau, terus merah, langsung ke yang emas. Sebenarnya ini merah juga bawahnya ya, tapi emas atasnya tuh. Ini kadaluarsanya ini ada di bungkus kemasan. Bungkus kemasan ya. 2022, karena masih 2021. Oke, kita unboxing. Yang warna ini kita sisihkan terlebih dahulu di sebelah sini. Oh, tunggu, cek enaknya nih di foto-foto dulu. Bagus enggak? Bentar ya, aku akan kembali untuk memotretnya. Nah, udah aku foto. Dan aku lihat ternyata ini nggak sama guys. Ini tuh warnanya pink. Dan ini tuh warnanya pinknya tuh kecoklatan. Nggak sama tuh. Kan? Nah, jadi warna kayak ungu ini sama kuning dan merah ini kita sisihkan terlebih dahulu. Atau kita simpan untuk nanti kita unboxing yang ini. Ya, sama-sama 3 nih. Oke, kita lanjut yang ini. Ini kayak pencet gitu. Apa-apa. Ini ada nih. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa klik tombol subscribe, like, comment, and share sebanyak-banyaknya. Jangan lupa aktifkan tombol loncengnya supaya kalian gak ketinggalan video-video terbaru dari channel Ing. Oke, kita langsung buka. Aku pengen tahu hadiahnya apa. Katanya sih ada hadiahnya. Ini kita buka aja. Ini nggak perlu gentingan. Nah, udah mulai buka. Wah. Oh, ada 2. Aduh, nggak kena kamera. Nah, ada 2 guys. Apakah isinya coklat? Ini. Atau isinya mainan atau hadiahnya ya. Semoga ini mainannya. Apa nih, bunder-bunder. Oh, coklatnya guys. Kukira coklat apa gitu. Ini kok gini aja. Iya guys, tuh coklatnya. Coba dah, kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tanganku bersih ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Cocok nih buat nyemil. Dah habis. Ini beneran enak banget nih coklatnya. Wajib dicoba. Beneran enak banget. Bikin lagi. Oke. Kita lanjut. Yang ini ya. Enggak ada hadiahnya. Wah, nggak mau buka. Tunggu bentar, aku ambil gunting. Nah, ini aku udah ambil guntingnya. Kita buka aja. Apakah hadiahnya? Loh, coklat guys. Coklat juga ternyata. Enak nih coklatnya. Udah, simpen aja buat nanti. Itu warna hijau. Jangan dulu dah. Nah, dulu. Tuh udah pasti nih coklatnya. Coklat juga guys. Ini hadiahnya. Bukan guys, coklat semua. Ya Allah, moga jangan coklat semua. Aku beneran kedengeran nih kayak ada hadiahnya gitu dari anak-anak temanku ya. Coklat. Simpan aja. Coklat juga. Ayo nih, jangan sama nih, jangan sama. Boh. Belum dibuka udah mau diibrebek aja. Gak bisa nih, harus pakai gunting. Aduh, lampunya kedap-kedip. Nah, bentar aku perbaiki lampunya dulu. Maaf ya, ada kerusakan teknis pada lampunya. Coklat. Idih, coklat semua. Ini. Kok coklat semua ya isinya? Aku kira ada hadiahnya. Biasanya kalau gini ini ada hadiahnya guys. Di sebelah coklatnya. Itu plastiknya susah banget. Coklat. Udah berapa nih dapat coklat semuanya? Mungkin coklat. Tinggal 3 yang kita sisihkan tadi itu. Ayolah, jangan coklat, ini aja dah. Bismillah. Duh, coklat lagi. Enak nih buat nyemin.
coklat. Mas, alah, kok gelap. Lampunya parah. Lah, bentar. Ih, lampunya ini apa sih? Nah, aduh, udah pakai ini aja lampu. Anu aja. Jangan mati dulu lampu. Ini udah tinggal dikit. Coklat. Yang terakhir. Ya, yang terakhir. Yang terakhir. Apakah isinya? Ini emas. Ini emas. Ini gambarnya ada emasnya gini, ya. Oke. Kita buka aja. Duh. Udah enak kamera. Nah. Loh, coklat. Lah, coklat. Oke guys, jadi sekian banyak ini. Ternyata nih isinya coklat semua. Katanya anak-anak ini ada hadiahnya terus. Nih coklatnya. Ini bervariasi coklatnya. Tuh, dalam coklatnya tuh. Ada coklatnya. Enak. Gak masalah. Bentar. Guys, udah aku masukin ke dalam toples nih. Tuh. Udah dapat setengah wadah gitu ya, nggak penuh. Aku heran banget kenapa ini coklatnya nih isi coklat semua, kok nggak ada hadiahnya gitu. Katanya sih ada hadiahnya kalau coklat mimi gini nih, mimi ini biasanya ada hadiahnya, tapi nggak ada, cuman coklat doang ya. Enak ini untuk nyemil pun enak ini, banyak tuh. Nah kalau pengen ngambil, ambil deh coklat. Tutup deh. Tenang aja coklat ini bersih. Tenang aja, toples ini bersih kok. Udah aku cuci. Oke. Sekian dari channelku. Jangan lupa klik tombol subscribe, like, comment, and share sebanyak-banyaknya. Jangan lupa aktifkan tombol loncengnya supaya kalian gak ketinggalan video-video terbaru dari channel Ing. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih ya teman-teman udah nonton channel ini. Nonton channelku yang lain ya.